Agartalani Kwcham malkhung lela thai eba ul Motorstandni MS Bisas and Sons Petrol Pump no horbothar jangnai nangmani sebte manei khonei gori hini kok siljawi salthang hangkor naikol phangni bwkhaktwi petrol pump no mwthagui rijaka lukuroni kaham no naisigi no obahaya pri nahar jaka hani saka salthang hangkor fani bwkhaktwi Bureau Report, Khumpui.